korduvalt on palutud sellel ajal, kui see sama juurdeehitus oli ehitamisel, ka see sama nende tegevus peatada, nad ei ole sellele mitte kuidagi reageerinud ja tänaseks on meil olemas juba Riigikohtu otsus, mis näeb ette ebaseaduslik osa lammutamise. Kuule pois, sa ei ole eluaeg tüüd teinud, mina olen teinud. Vaata 36 aastat, mina olen neid tänavad ja asfalteerida ehitanud. Ma tean, mida tähendab ehitus, aga sina ei tea. Sa pole Pärnus elanud, sa ei teagi midagi. Viisitamise siia koha täitmise. Jah, no see on teie poolt. Jah, ma olen viisitamise just kind, see ei ka lugeda, ei oska nagu teiegi. Aga katsu nendega rahulikult selle hakkama saada, eks? Okei, okei. Mis te ikka rääkisid? Me konsulteerivad, kes lasta veel kedagi peale Ago sisse. Ma palusin, et Ago nende kõik nagu rahulikult kokkuleppele saaks, et nad saavad aru, et Ago ei hakka üksi lammutama. Meil on Riigikohtu otsus olemas, millega tegelikult tuleb see üleliigne osa sealt maha võtta. Ja politseiga on meil ka kokkuleppe etteksime. Ja siis peame politsei kohale kutsuma ja eks nad siis politseiga arutavad. Sest noh, isenest nad ju takistavad Riigikohtu otsuse täitmist sellisel juhul. 5 minutiga ei ole nende poolt seisukohta, siis ma helistan politsei kohale. No okei, aitäh. Et see on, ma ütleks, et see on näkkusülitamine Eesti Vabariigi seadustele ja ka Riigikohtule. No esialgu on neil endal aega 4 päeva see mööbel sealt ära korjata ja järgmisel nädalal siis tuleme tagasi, hakkame selle asjaga pihta, aga kui siis ei ole ka mööblit ära viidud, siis me viime mööbli juba ise ära ja ka turvameed kõrvaldame politseiga kohe, nii et järgmine kord ei ole siin kindlasti mitte ühtegi minutit.